Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы акарантин ашьҭахь зҵара еиҭах ацзыркыз дыруаӡәкуп 10-тәи акласс аҵаҩы Ариана Џьынџьал-ԥҳа. Аҭыԥҳа иазгәалҭоит ашкол шыгәхьаалгоз. Ҳәарада, ашкол аҿы ауп аҵара ахьысҭаху, сҩызцәеи сареи ҳаибабартә еиԥш, арҵаҩцәеи сареи ҳаиҿаԥшуа ацәажәара ҳаурц азыҳәан убыс ашкол аҵара сҭахын. Ашьыжь ҳанааиуа ҳара антисептикқәа ҳхы иаҳархәоит, ҳнапқәа лаҳрыцқьоит, ҳнапқәа ҳаӡәӡәоит, убарҭ асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәоит. Ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 180-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аклассқәа дуӡам, урҭ рҿы аҵара зҵо 20-ҩык иреиҳаӡам. Ашкол хәыҷқәа рҵара апроцесс асанитартә ԥҟарақәа ирықәшәо еиҿкаауп. Школ аҭагылазаашьа зеиҭашәҳәо? Аԥҟарақәа зегь ҳрықәныҟәоит, акарантин иазкны, ахәыҷқәа зегь нас ижәбоит, анас антисептикқәа ықәгылоуп, ашьыжь рнапқәа ирықәырҭәаноуп ишыҩнало. Акласс ҳаҩныҵны адәахьы ҳацара азин ҳамаӡам, ҳаклассқәа рҿы адәахьы ҳхы ҳгәы аамҭа, нас шьыжьмаҭрак ахь имцозар, рнапыӡәӡәара имцозар, абжьааԥны ҳакласс аҿоуп ҳахьыҟоу. Аҳауа инашәырсуа? Ааи, шԥаҩнаҳәо, дасу рхатәы ӡқәа рыцуп ахәыҷқәа. Ргәалаҟазаара? Ргәалаҟазаарагь бзиоуп. Агәабзиараз шәырҵаҩцәа рҟынтәи? Ааи, зегь бзиоуп, бзиоуп, ааи. Ахыхьчагатә маҭәахәқәа, аклассқәа рҿы аԥхарра ахьынӡаҟоу, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ргәабзиара зеиԥшроу уҳәа ашкол аҿы аҵара апроцесс аиҿкаара иадҳәалоу зегьы еилыркаауан Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делбеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи. Ашкол аусзуҩцәа ирҳәеит уажәы акрыфарҭа шарку, аха убраҟа ахәыҷқәа зыцҳаша ак ҟаҵаны, анаҩс хыхь ихагаланы рызшара азин ҟалар, ус ҟарҵарцгьы шырҭаху. Афымца лашара акәзар, уи ақәыӷәӷәара ахьылаҟәу иахҟьаны арԥхагақәа рымчхара маҷуп. Ашкол аҿы апартақәеи ашәҟәқәеи рызхом. Иҳамоуп апартақәа, уи азы Тҟәарчал араион аҟынтәи ҳазыԥшуп ҽазныкгьы азаиавка. Уажәы актәи ашкол аҿы ирызхаӡомызт, иаҳбеит, уи азы иаарласны ирызнаҳгоит. Ашәҟәқәагьы 5000 цыра ашара ҳалагеит, аинтернатқәа рахь ирзаҳшеит ԥыҭк, уи азы Тҟәарчал ашколқәа рҿы ҳазҵааит, ишәзымхозар, Урыстәылантәи ҳазааз ацхыраара раҳҭоит. Ашкол аусзуҩцәа ирҳәеит, аклассқәа зламаҷу ала мчыбжьык ахь фымш ракәым, хәымш аҵара рҵаларц ажәалагала шыҟарҵо. Ҳара мчыбжьыктәи ҳсааҭқәа нагӡаны ҳамоуп. Есымша аус ҳуеит, акласс дуқәа ҳамаӡам. Убри аҟынтәи арҵаратә процесс амҩаԥгара хәымш рыла ҳапрограмма иҳазхьымӡац, ҳахьӡоит. Акызаҵәык проблеманы инхоит актәи аҩбатәи аклассқәа. Урҭ рзыҳәан ҷыдала изызхәыцтәу хшыҩҵакуп, избанзар, ҵыԥх анбан бзианы ирымҵаӡеит, иахьымӡаӡеит. Сынтәагьы анбанқәа маҷӡаны ирҵахьан, араҟа иҟоуп аԥхьаратә шьцыларақәа зегьы рышьақәыргылара, убри аҟынтәи сгәы иаанагоит актәи аҩбатәи аклассқәа рпроблема ҵарны иқәгылоуп. Егьырҭ зегьы ҳара Аҟәа х-сааҭк акәзар ирымоу аиҳабыратә классқәа, ҳара ҳахә-сааҭкгьы ҳамоуп, хәымш аус аҳуеит, арҵаратә процесс ишцоз ицоит, иацышәҵаз амшқәа рыла иманшәалан ихаркәшар ҳалшоит. Аҟәатәи ашколқәа ишырыӡбаз аҵкыс еиӷьны ҳапрограмматә материал ҳахысуеит. Урҭ рыҟны амчыбжьатәи асааҭқәагьы хәыҷык илаҟәуп. Макьаназы фымш аҵара ҳҵалароуп, избанзар, ихадоу зҵаара, агәабзиарагьы, аҵара процесс ахылаԥшроуп, аҳҭароуп, избанзар, уажәы аамҭа рацәаӡа иаҳцәыӡит, ҳазхымсыз рацәоуп, аиҭахысра ҳалаганы, нас апрограмма хацыркра ҳгәы иҭоуп, уи азы фымш, афбатәи амш ацҵан. Уи азы хәыҷык иааҳачҳароуп, ҳгәаанагароуп, аҵара аминистрра араионқәа зегьы ҳразҵааны убыс иҳаӡбеит, уи азы ҳацныҟәароуп макьаназы. Насгьы амчыбжь аҩныҵҟа иҳамоуп алшара, рхыԥхьаӡара, аурокқәа рхыԥхьаӡара рмаҷра, ҳәа ԥшь-урок, хә-урок, фба, бжьба ракәымкәа, афбатәи амш азы ирҵарц убыс ҳгәы иҭоуп. Иаҳҳәап, уажәы арҵаҩцәа онлаинла атехнологиақәа рыла изхьымӡаз, убри афбатәи амш рхы иархәаны иддырҵар рылшоит, иарбанзаалакгьы маҭәар. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, 202-ҩык аҵара рҵоит, сменак ауп иҟоу. Ашкол аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәгылоуп, иҩнало ршоура ршәоит. Сынтәа ари ашкол иалгоит 11-ҩык аҵаҩцәа, дара иаҳзеиҭарҳәеит аԥхьаҟа агәҭакқәас ирымоу. Занааҭ аҳақьым сҭахуп макьаназы, аха нас исыԥсахыргьы ауеит, аха аҳақьым ахь макьана. Ҽазаҵәара салагар сгәы иҭоуп. Аҩны саныҟаз ашкол гәхьаазгон даараӡа, дистанциала ҳаимадан, аурокқәа мҩаԥаҳгон, даараӡа игәхьаазгон, исҭахын саарц. Ашкол аҿы иаҳа еиӷьуп дистанциатә аимадара аҵкыс. Избан? Избанзар, ара иаҳзеиҭарҳәоит, иаҳбоит, блала ҳарҿаԥшуеит, ҳарзыӡырҩуеит дистанциа аҵкыс. Ари ашкол аҿгьы афымца лашара иацу ауадаҩрақәа рныруеит, уи инаҷыданы аспортзал аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп. Анаҩс ҳтәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа мҩахыҵит ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь. Арахь 54-ҩык ахәыҷқәа ныҟәоит. Х-гәыԥк ыҟоуп, ахәыҷқәа рыԥсшьара аамҭа ҳақәшәеит, аха ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа еиҭарҳәеит асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо, ирҳәеит ахәыҷқәа рнапқәа шырыӡәӡәо, мамзаргьы антисептикала ишыдрыцқьо, ршора шыршәо, гәыԥцыԥхьаӡа рхатә крыфарҭа шрымоу, ирыгу иалацәажәо ирҳәеит ахәыҷқәа рзы ахәмаргақәа шырҭаху. Тҟәарчал изҭааз арҵаратә усҳәарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еихишьаалеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ҳарҭааит актәи аԥшьбатәи ашколқәа Тҟәарчал ақалақь иаҵанакуа, иаҳбеит, игәаҳҭеит иахьынӡақәҵныҟәо асанитартә ԥҟарақәа. Сара сгәаанагарала, ирылшо зегь ҟарҵоит, ирымоуп зегь ирыхәаша антисептикқәа, сапын, напыӡәӡәарҭақәа рҿы ҳрыхәаԥшит иҟоу-иҟаму. Иахьынӡарылшо зегь иацныҟәоит. Егьыс ирыгыз ҳарҳәеит, иаҳҳәап, уажәы алашаразы даараӡа иугәаҟуеит, Тҟәарчал ақалақь аҿы напряжение даара илаҟәуп, уи азы ашкол аҩныҵҟа ԥхарра ҩнаӡам. Уи азы уигьы ҳгәыӷуеит, иҳаӡбоит ҳәа, агәра ҳдыргоит араион аҩныҵҟа убри азҵаара. Ахәыҷбаҳчагьы ҳаҭааит, ҳахәаԥшит, ашкол, ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа ҳаҩналеит, ахәыҷқәа ыцәан, аха иаҳбеит аҭагылазаашьа, иҳарҳәеит ирыгу-ирыбзоу, уи азы хар рымам ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷбаҳча аҩныҵҟагьы. Иара убас атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа аҭаан ирбеит Тҟәарчал зыргылара иаҿу аџьармыкьа. Ҳазҭагылоу аамҭазы уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа аанкылоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.